I ya mu emuẹn, a ma khu mwẹ ye, a ma gbe 2 years vbe khian. So, emwi ne ọ ni tama wẹ, wẹ ne ọ gha mu ọmọ ye ukpo, orukhọ vbe uwẹ vbe Bible, ya gualọ orukhọ vbe Bible, u mu ọmọ gie ọvbokhan uwẹ vbe ukpo, okhuo ne ọ biẹ ne uwẹ ne ọ mu uwẹ la ẹvbo ebo. A ma rhie ẹvbo ebo do ku, imẹ ya gualọ igho. So, aye, wa vbe emwa ne uwẹ kpo, ne ọ kpo obọ lele uwẹ, wa kọn gbe vbe agbọn, Ajekpako. I gbe police, ẹ police ọkpa gbe. E police ne ọ rre vbe ẹdẹrriọ, whether civil or they are more than 2000. Ya, udu wo ghe nọ, a die ne I ya rrie, wa rrie court, wẹ ne I play the video nuẹn. Evba na wẹ isẹ wẹ gbe Ajebọ. Isẹ wẹ gbe ovbi ọkhuko na. Wẹ kue unu ya ku. Do play ya. Do kpẹ ne agbọn danmwehọ, ne agbọn do ghọghọ imẹ, ne agbọn do ghọghọ uwẹ. Wa zagha vbe agbọn, wa sun wu. Ododo, wa khian da egbe mu ẹbọ gbe ya, mu ẹbọ gbe lẹ yi. Wẹ kọn gbe, u kọn gbe Ajebọ. Vbene uwẹ vbe yanyan zuọ vba ni, agbọn gie ruẹ, ẹwo khian ẹwo ne ọ lọ ọmwa rre. A te rinmwian mwẹ nene odẹ ni zuọ obọ. Eban mẹ da miẹn record ne Christy do ya gu uwẹ guan na. Hello, ye. Ọbo. Ọfiamẹrọ, my queen. Davbe, owẹ emwi ne ọ siẹ, owẹ emwi ne ọ siẹ. I wẹ ne I khama ẹre wẹ, davbe ọmọ mi, ẹ te explain ma agbọn. I wẹ ne I khama ẹre wẹ ọgọ mwẹ ma, irẹn ne ọ gha mu ọmọ ye ukpo. Ọ mu ọmọ ye ukpo, ọvbokhan gha wẹ careful, Glory gha wẹ careful. Ẹ ke ya khu ọmọ, ọmọ wẹn ne ọmọ. Wẹ ọ ghi mẹ, mẹ ne ọ ya gualọ igho, wẹ a da gi mẹ. Wẹ ne okhuo ya gbigbi ya gia rre ne ọ mu ọmọ gie ikhuo vbe ukpo. U ye vbe do mu ọwẹn ne okhuo, wẹ kha wẹ ọ ma sẹ ne a ma bẹ tu kọn umwẹ wan. Ma bẹ agbọn ẹn wẹ imẹ ma sẹ wẹ, the whole world ẹn wẹ imẹ ma sẹ wẹ. Uwẹ gualọ kodẹ kodẹ ne uwa mu mwẹ gboto, ne uwa mu mwẹ ni ya, u sẹtin ya Ajekpako, ọdafẹn window. Okhuo, vbene a viẹ na, wẹ viẹ nian. Vbene a viẹ na, mẹ viẹ nẹ, I mu Maggi na ladian ne vbe uwu fabric, I mu Maggi na, ya ghe Maggi na ne a ya winna, e camion gha rre ban, I gha khian ya fan hẹ. Ne I ya ma wẹ Maggi na, I mu ẹn ladian uwu yard nẹ nian, e camion gha rre ban nian, I suẹn fan hẹ uwu camion. Wẹ ye vbiẹ nian. Evivian ọkpa wa rre rhunmwuda ọmọ iwo owa, wa rhie ọmọ a rrie school, erriọ okpia ya yin. Iparo okhuo wẹ na van nọ ne odẹ na, iparo okhuo, okpia wẹ uwẹ khin na. Owẹ ọre ma sọtọ vbe a ga vbe uvan nọ. So avbe ikhuo ne ọ so ne ọ ma rẹn egbe iran miẹn okpia ne ọ serious vbe life, ne ọ sẹtin gba ọghe iran. Iran wẹ ẹre iran ma miẹn, ọ siẹ ne iran na khin single mother fi ore na. Iran wẹ ne ọ gbẹnnẹ cartoon ne ọ mu agbiagha ne ọ ma lele ẹkẹ ẹrinmwi rre. U ya ghe, u ya ghe, okpia ne ọ gberra 40 years nẹ, ẹ tọ gbigbi agha kẹ, gba, iyagha kẹ ẹrinmwi rre, ọ ya mu iyagha ye uhunmwu. Ọ mwẹ ẹmwẹ ni khin. Egbe ne iran vbe khuo Ẹdo ne ọ zua vbọ, iran gualọ khian. Egbe ọma wẹ ya gbe cartoon ye egbe, egbe ọma. Buenos días. Papi, kẹfe. Kẹta. Ikẹfe ọghe ima ni khin. Ikẹfe ọghe ima ni khin. Wẹ, ọ gberra mwẹ. So, Ajekpako, u kherhe gbe ovbi ọghan khin. Ovbi uwẹ ne okpia gha gbẹnnẹ cartoon ni lele egbe ke school rre, wẹ khian ta. Avbe, vbene uwẹ ye, you are irresponsible father. Ivbi uwẹ gha gbẹnnẹ cartoon ye egbere, wẹ khian khama iran. Ivbi uwẹ na gbẹnnẹ cartoon, wẹ gbẹnnẹ egbere, wẹ khian khama ovbi uwẹ. You are just a disgrace in the society at large. Ẹre ne uwẹ ghi so yi na, okhuo ne ọ biẹ ne imẹ do guan wẹ so yi na. Okhuo ne ọ biẹ ne imẹ ke do guan, mẹ ma kha wẹ mẹ ka gbe police nẹ. Mẹ ma kha wẹ te imẹ ya mu ẹki. Ẹvbo ne imẹ na mu ẹki na ye rhie ebe ne imẹ na. A miẹn uwẹ ebe nian, wẹ do fight ebe uwẹ na, do a gha rhie ne uwẹ. Ẹja kpako, a miẹn uwẹ ebe nian, wẹ do fight ẹdẹ a gha rhie ne uwẹ. Ẹvbo na na miẹn mẹ ebe, ẹ mẹ ye a ye ma kpa wa na ye rhie ebe mẹ werriegbe. Adazi ukọngbe, Adazi ivbabọ, Adazi osolukpọn. Wẹ wẹ okpia vbe gha ru okhuo ne ọ biẹ ne imẹ, ọ na biẹ nẹ. Okhuo ne uwẹ rhie ye owa na, ọmọ ne uwẹ biẹ mu okpia ni ne uwẹ tie ọghe uwẹ ni. Ẹ wẹ ọgbọ ọdafẹn na, ẹ te ọmọ okhuo ni a mwa 1 month, ẹ wẹ ọ ya mu ẹko ne uwa na rhulẹ rrie Nigeria ya wẹ marriage. Ẹ wẹ ye uwẹ, ọ gbe okpia ni ba. Wẹ biẹ ba nian, ekia ne ọ wu, wẹ biẹ ne adulterous, but na wẹ okhuo ne ọ rre owa ọdọ, u na mu a rrie owa ya wẹ marriage. Ẹ wẹ vbe yan igho na wẹ marriage, okhuo ni, igho okpia ni ọ vbe koko viọ ba ẹkpo, u na lele wẹ wẹ marriage, u rre u na rhie wẹ la owa. Ubẹ agbọn wẹ wẹ agbọn te u a deghe iyeke deghe okhiẹ, vbene u deghe iyeke deghe okhiẹ na, u guia, u agbọn wẹ guia. I te wẹ I ghi gu wẹ guan. Eba mẹ do bẹghe record ne Christy ya interview Christy. I wẹ ni clear. Avbe fans mwẹ, avbe old fans mwẹ, iran ya rẹn emwa, iran ẹmwata ne ọ rre, avbe new fans mwẹ, I wẹ ni clarify ma. Ọmwa ne ọ ya mu ima sẹ, ọmwa ne ọ gha mu ovbi ẹre ye ukpo. Ọ mu gie ọvbokhan ne ọ mu ẹwẹn nẹ. Igho rre do gualọ vbe ẹvbo, ma rre do ku. Inẹn ni wẹ ne I ya miẹn igho, miẹn igho. I ma ya rra, I ma du 3000 rrie. I ma du igho ọmwa rrie vbe Madrid. Vbene okhuo ne ọ biẹ ne imẹ gu wẹ guan ni, wẹ miẹn eke ne ọ na kha wẹ I du igho ọmwa rrie. Ọ wẹ ya rra, but ọvbokhan wẹ, ọ wẹ u ka rra vbe Madrid, u na ye vbe a rra, wẹ ọ ma sẹ 2 years. Ide ni kpọghọ ọvbokhan nu, ni kpọghọ ọvbokhan nu wa, ni kpọghọ ọvbokhan nu wa. Ni kpọghọ ọvbokhan nu. Wa do, wa do, wa de ọghọ ọvbokhan rẹn. Wa compare, wa compare, wa do compare ne ima. Wa vbe contrast ẹ, wa la, wa contrast ẹ ne ima. Compare and contrast. Ọna ye, ọna ye, ọna ye. Compare and contrast, a ye na compare and contrast. Ne ghi, ọ ya mu ẹlẹ nẹ. Iran mu oyi igho lare, lare, lare. Atakpalakpa ne oyi ne khu emu. I gha zẹ gbuẹ. Wa do da. I gha zẹ gbuẹ. Danmwehọ, do danmwehọ ọghe ọvbokhan wẹ. Ọghe ọvbokhan imẹ wẹ, iran kpe wẹ kpẹ ne iran danmwehọ nẹ nian, okhuo ne ọ biẹ ne imẹ wẹ kpẹ ne iran nẹ. Olegha hin. But wẹ ọvbokhan ne ọ biẹ ne imẹ wẹ, ẹdẹgbe a na zẹ imẹ obọ, mẹ ma gbe 3 days evba. A na mu emu tama. I ma pay vbene ọ tama wẹ ni, cause odẹ ẹvbo ne I ma sẹtin pay. Mẹ khian mwẹ 100 euro ne a ya deliver ye owa. I ma deliver ya pay emu ta ne ọ mwẹ da gbe ọmọ. Ne ọ na okhuo ne ẹ mwẹ ẹwaẹn ni, ne ọ na kọn ni, ne ẹ na mwẹ ẹwaẹn, ọ siẹ ne ọ na ma mwẹ ẹwaẹn. Vbọzẹ irẹn ma do explain ẹghẹ ne ọdafẹn ya, okpia ne ya mu ẹko na, ne ọ biẹ ni, ne okhuo seven biẹ na, vbọzẹ ne ọ ma do explain vbe ẹghẹ ne a na miẹn wẹ brother explain. Ọ ghi viẹ. Okhuo ne ọ wẹ okpia ma, ọ ghi kpasẹ okpia nia, okpia ni ma ye rhie okhuo vbene a guan na. But ọ na ya de okhuo, okpia ne okhuo six biẹ na, ọ ya marry. It's not adeghẹ iyeke. Okay, now wa gia danmwehọ ọvbokhan wẹ. See, darling. Those money, madam, wait, madam, wait, madam, wait, 1 minute. Aje, those money this our sister dey pay you that time, wey you go look after children, she go come, you wey be papa wey born pikin, your wife go still pay you. You go still look after the pikin. Come pay the money back. Come pay the money back. Ọmọ black, ọmọ white. But mi a mu nene igho mi a kpa ne mi ya sa nuẹ uki agba o. Okay. Una mi Glory wa kha ẹe. Glory wa kha ẹe. Glory wa ta ẹe. Glory wa ta ẹe. Okpia ne uwẹ biẹ na. Okpia ne uwẹ biẹ na, wẹ gha pay salary na vbe ọdọ ọmọ yi vbe owa, u ya gbigbi ya ga Glory. Au, wẹ vbe mu la ẹvbo ebo, au wẹ na Glory. Glory, ẹbo wa ya du uwẹ ivbe, ẹbo ya mu uwa agbọn rria vbene ọ ya ẹbo mu Vivian agbọn rria na. Glory. Glory. Wa gia danmwẹ Glory. Wa gia danmwẹ Glory. Wa kha Glory, u na dọmọ yi vbe owa, ọ vbe a mu ọmọ guẹ vbe ukpo. A wẹ ọtiọnmwa, a wẹ ọtiọnmwa, very bad na khin. Okpia ne ọ gie ọvbokhan egbe ya gia ma sọ na. A wẹ ọtiọnmwa Glory, emwi na jẹbọ wẹ na, rhunmwuda jẹbọ na khian ọ sun uwa agbọn ẹdẹgbe ma, ọ deghẹ iyeke deghẹ okhiẹ Glory, a jẹbọ khian deghẹ iyeke deghẹ okhiẹ. Ọ khian ho uwa vbe ẹvbo ebo ne ọ ye na. A gha wẹ ọtiẹn ra Glory, gu mwẹ nọ, da gha wa tie jẹbọ ẹre. U na muẹn la ẹvbo ebo. Ai! U na vbe biẹ nẹ, u na vbe, ovbi uwẹ ne ọdiọn. U na rhie salary ne uwẹ ne ọdiọn. Mo plan, mo plan again, mo na hear am again. Mo plan. Mo plan, mo na hear am again. Mo plan. Make una tell am make he come dey bring money for children. Make he come dey give the children money. Those money, madam, wait, madam, wait, madam, wait. 1 minute. Aje, those money this our sister dey pay you that time, when you go look after children, she go come, she, you wey be papa wey born pikin, your wife go still pay you. Wa gu mwẹ wẹ gogo ne ya change battery, ya change battery. Ọgẹlele ya khian. Come take the money back. Ọmọ black, ọmọ white. But mi a mu nene, mi nene ẹvbo igho mi a khuẹrhe mẹ ya sa nuẹ uki agba, u rhie. Okay. U mianmian. Okay. Wa na wẹ do tọ mianmian. Glory, wa kha ẹe. Chairman, I see you there. Glory, wa kha ẹe. Na you carry man enter Europe. You see born for am. U lu okhuo na gbe, u dan khian jẹbọ. Uwẹ wa lu okhuo na jẹbọ, ne uwẹ ya gbalọ okhuo na jẹbọ. Ẹbọ ni ọ khian gbuẹ. Uwẹ stroke ọ khian gbuẹ, wẹ ẹghẹ ota, stroke ọ khian gbuẹ. Wa yu se fa jẹ kpako. Oghọghọ ne ovbi erha bọ, wa sun. Oghọghọ ne ovbi erha bọ, wa sun wu. Emianmwẹ do ọ khian gbuẹ, ẹbọ ẹre ne uwẹ ne ọ khian gbuẹ. Okhuo ne ọ mu uwẹ la ẹvbo ebo na khin na. Ọ na pay more salary nuẹn vbe a dọmọ, u vbe mu ọmọ gie vbe ukpo ne ọ mu ẹwẹn nẹ, wẹ ọ te gbe ugbọ vbiẹ Ẹdo na. Wẹ ọ kha wo Ẹdo wẹ kere mẹ, igue mẹ na wan, ẹvbo ne ka mẹ na wan. Ọ siẹ ne ẹmwẹ Ẹdo a na rre, u guan yọ ne u da wua, ne ọ kpokpo ẹre na wua, ne u ye obọ wọ, ne ọ kpokpo, ọ siẹ ne u na guan ye ẹmwẹ Ẹdo. Avbe emwi dan ya ne uwẹ, ọ siẹ ne u na guan ye ẹmwẹ Ẹdo. Glory. Ah, I want my, na sorry, Glory. Very sorry. Take, u rhie oya gbe Glory, a rhie oya na lele okpia. Rhunmwuda jẹbọ na hin, rhunmwuda. Ọ gha sunu uwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Esokọ gha gbe ẹvbo ta. Ẹbi iyeke vbene u ya ban uan mu ẹbọ gbe ni wa gbọn khian ma rẹn, ọ gha sẹ. Ọ gha deghẹ iyeke deghẹ okhiẹ. Ọ sunu uwu. Agbọn wẹ ye na ghọghọ. U deghẹ iyeke deghẹ okhiẹ. The full video ya mu ẹre. The full video ya mu ẹre do kpẹ from morning till night. Ni do gie wẹ ma agbọn. Uwẹ esusu na, ena avbe ikhuo ya kpobọ lele, ne ọ wa sẹ lu okhuo ni ru uwa. Ivbi a miẹn ikhuo eso wẹ iran tie pardon mẹ o, avbe ikhuo ne ọ wa ashawo ne ọ kọn dẹn. Wẹ ma bẹghe emwi ne okhuo ne ọ biẹ na ne ọ mu ẹn la ẹvbo ebo ta na, ọ ye kẹ ne uwa kpobọ lele egbe okpia, uhunmwu dan na, uhunmwu esusu na, a jẹbọ oghọghọ, a jẹbọ ue. Okhuẹrhẹ khuẹrhẹ ọ lele khian. Okhuo ne ọ rhie vbe Germany, ọ gha rre owa ọdọ. Ọ gha wẹ ẹgi ne owa ọdọ. Irẹn emwi ne I ta. Irẹn emwi ne I ta. Irẹn emwi ne I ta. Vbe ọdafẹn Vivian wu, Ajẹbọ gha rre owa mwẹ. Vbe iye Vivian wu, Ajẹbọ gha rre owa mwẹ. Emwi ọ gualọ rhie obọ mwẹ. Irẹn emwi ne I ta. Wa ghẹ vbene ọ lu okhuo ẹre, okhuo ne ọ mu ẹre la ẹvbo ebo nian. Wa ghẹ vbene ọ lu okhuo ẹre nian. Ọ ghi kpa, ọ na gualọ Michael Onaifo ne ọ do mu mwẹ oya ẹwe, ọ ma gba ẹre nẹ. Ọ na kpa, ọ na gualọ okhuo ne ọ biẹ mẹ nian. Ọ na ya record ẹre viọ nene ọ da kpe. Evba wa nẹ, wa kue, e record nọ, wa kue nọ, wa lele ẹvbo ọse, Ajebo record everybody. It's a record that rhunmwuda ne ọ sẹ evba rria na rriọ Ajekpako. Okhuo ne ọ biẹ ne imẹ ma rẹn wẹ te Ajebo record irẹn. Ọ wẹ te ọ deba irẹn, ọ ma rẹn te ọ do disgrace irẹn. Mo play Ajebo wife oghe, wa gia play, wa gia play na danmwehọ, te wẹ I ghi gu ẹre guan nodẹ. But mẹ do miẹn record ne ọ do kpe nẹ, eban mẹ a do kpọghọ, eban a do analyze ọghe ọvbokhan ẹse. Eban a do analyze ọghe Glory ma agbọn. One second. Make una tell am, make he come dey bring money for children. Make he come dey give the children money. Those money, madam, wait, madam, wait, madam, wait, 1 minute. Aje, those money this our sister dey pay you that time, wey you go do. Okhuo ne ọ biẹ ne imẹ ma sẹtin do kha wẹ ne imẹ da rhie evbare nian. Okhuo ne ọ biẹ ne imẹ, as he talk reach for your video, no fit fear, no let am talk, as I come dey pay feed the money for my children. Fear no let am talk, I say when I come dey pay feed the money for my children. Because I no offend am, na him comot by himself. Because he wan born pikin for Dublin wey make take get paper. Na him make am comot. Ọ ma patient. But in your own case, uwẹ gha ghẹ khian, woman carry you enter Europe, u na ya flirt khian. U ma miẹn obọ ẹbo ya gbe ẹbo, u ma sẹtin winna. U na wu arrive ne gha gbọn wẹ vbe ẹdẹ nẹ na ne u wa fi Germany. Deghẹ uwẹ lele okhuo nọ, lele uwẹ, woman wey bring you come Europe, if to say you follow her plan, the way the woman act say good, you for don get multiple property today. Woman wey fit dey leave you for house, woman wey fit dey leave you for house wey go dey do ashawo, go come pay you salary. Epa dọmọ. Ọbokhian, my brother, ọbokhian. Dọmọ sẹ. Epa wẹ winna. Eh? U mwẹ iwinna ne u rhie mwẹ ye iwinna. Ijeri wa, e ya block ẹre na, Ijeri block ẹre, I wa block ẹre, ẹ i yọn ghi rre, ẹ i yọn ghi rre. Ọ lẹ ẹre. Eh? Uwa ya so, uwa e viẹ dee. Dẹgbe a de ni block wẹ, ne u ghi la emwa dọ vbe. Iwinna mẹ ye na, ya ghe ma ghe na ni a fi vbe ọzẹkpẹ ban. Ya ghe ma ghe na ni a fi. Ẹ yẹn na khin. I ma di yẹn na khin ni block ẹre. Ẹ yẹn, I mu ẹre. Ya mu face wẹ rre. U ma mu face wẹ rre, a rre ototọ wa, a zuọ wa. E Glory. A i wo okhuo na vbene Ajebọ ya lo wẹ, a i wo okhuo nọ na. U na mu Ajebọ la ẹvbo ebo. Date, ọ na pay salary every month, ne ọ ya gba ọghọ ọmọ, vbe ọmọ ọmọ guẹ vbe ukpo. Very bad. A i wo ọmwa na na. Egbe okhuo, egbe okpia vbene okhuo vbe mu ye owa, wẹ irẹn mwẹ ọdọ vbe owa. Esu na, uhunmwu esusu na. Ena avbe ikhuo na ya kpobọ lele, vbe iran na bẹghe vbene a treat okhuo ne ọ muẹn la ẹvbo ebo ẹre. Okhuo na ya gbe igbe, a gia na pay ne Ajebọ. Ajebọ na mu ọmọ gie ukpo, avbe igbe na avbe ikhuo ya. Iran wẹ, woman is a woman problem vbe ẹvbo na. Okhuo problem ikhuo. You people are disgrace. Wa nọ ye la platform Ajebọ ni. A disgrace wa ya khin, ẹwe wa ya khin. Mo plan mo na listen. Na kpẹ ne uwa danmwehọ. I ma ọnii te kpe the full video, ya mu ladian vbe ọzẹkpẹ ni do kpẹre. Wa do bẹghe ẹre. Iran solo, iran solo. Ode ni wa rhie obọ ye blocking. Hello, ni rhie obọ ye blocking. Ọ wa wẹ ne iran block ẹre. Epa block mẹ, voice yẹn wa na block mẹ, vbe wẹ, ọ ta nọ ẹ, ọ ta vbe gbe ọmọ a. Wẹ winna, wẹ winna, wẹ a na winna. Ekeri na winna. Uwẹ a na winna. I block wẹ nẹ. Wẹ sẹtin da ne gbọti. Wẹ te dida ne ẹgbẹ ọta ne ọ zẹ uwa ni, ne u na zẹ uwa ni, wa vbe jẹbọ, uwa na gbe, wa vbe jẹbọ, wa jẹbọ, wa na sẹ uhunmwu. Wẹ ma bẹghe nian, okpia ne okhuo mu la ẹvbo ebo, ọ mọmọ gie okpia, ọ na mọmọ gie ọvbokhan vbe ukpo. Ọvbokhan na vbe a pay more salary every month. A gha wẹ ọtẹn uwẹ ne okhuo ra? I te wẹ I ghi gu ẹre guan nodẹ. Ebo ya wẹ na do gbe miẹn ọkọ, ẹ daki. Wẹ ya na jẹbọ ne ọ dọmọmọ yi vbe owa da iwinna, wẹ ya nọ ẹn nia. Wẹ ya na da nẹ vbe di mwẹ iwinna. I te wẹ I ghi gu ẹre guan, iran te rinmwian mwẹ nodẹ, miẹn vbe record na wẹ nẹ na wẹ nọ. Ọ keni do tama fans mwẹ vbene ọ ye, ọ keni do tama fans mwẹ. Uwẹ ne Ododo ya lẹ mu ye, mu ẹbọ gbe mwẹ vbe iyeke, vbe imẹ miẹn kue nẹ, I ta ẹmwata nẹ. U vbe gbe, wa ya lele ẹvbo ọse. Wa vbe ya lele ẹvbo ọse. Wa vbe ya ru lele ẹvbo ọse. Wẹ anybody ne ma wẹ gba khọn, ọ ne ma wa ọse, u ya lele iran ẹvbo ọse ne u ma ba ẹre yọ ne iran ba, iran ghi, u wiẹ wiẹ gbe, u kọn gbe. Mo plan mẹ ghe, mo plan, mo listen. I gha zẹ gbuẹ, I gha zẹ gbuẹ. I gha frustrate wẹ ye live video na. Even wẹ ka viẹ kẹghẹ ne iran di, kherhe wẹ viẹ na. Ma bẹghe vbene I ya gbuẹ na, I i vọvọ tuẹn, I i vọvọ tuẹn yọ, I i silo emwa ba, I i silo iyuẹ rre, wẹ ọkpa wẹ wa vbe vivian ne ọ ma rẹn egbe ni wa gbe, erriọ I ya gbe ọmwa. Ẹni ya si ọtuẹn ne ọ rre Madrid mwa. Mẹ due ni. Ọnii ya okpia ne ọ gua guan, ọnii okpia ne ọ mwẹ ẹtin. Wẹ miẹn mẹ khama iran ni a pay gift khin. Ne ọ khọn pay gift, ne ọ khọn ma pay gift. Wẹ rhulẹ rre, press tap tap, tap tap, tap tap. Ọmwa mwẹ, okhuo ye gbigbi ya gie na pay wẹ, bọsarẹ agbọn ma ma wẹ, eban agbọn khian do ma wẹ. Okhuo ne ọ na dọmọ yi vbe owa. Okhuo na pay wẹ mọ salary, oghọghọ ne ovbi erha bọ ne ọ kọn de wa vbe ẹvbo ebo, ne ọ sunu uwẹ ẹdẹ ne ẹvbo rre owa, a gha wo ovbi iye uwẹ ẹre, emwi ne uwẹ wẹ Glory. Ẹbọ ne Glory ban uwa na, na mu ẹbọ gbe uẹ ni, agbọn ẹdẹgbe ma wẹ, wa ro owa ne bi o. Okhuo na mu wẹ la ẹvbo ebo, ọ na gbigbi ya gia, ọ na ya sa nuẹn vbe uki agba. U vbe mu ọmọ gie okhuo ni vbe ukpo, ọ vbe mu ẹwẹn nẹ. Na mu ẹbọ gbe ma sẹ wẹ. Na mu ẹbọ gbe Ajẹbọ, ọ ma sẹ wẹ. Wẹ ikhuo ye dẹgbe ye platform ẹre. Ai, avbe ikhuo ne ọ bu uwa vbe ẹvbo ebo. Iran wẹ ne iran, avbe ikhuo ni ne ọ vẹrre, ne iran wẹ ne iran do ghẹ do gbe cartoon ye kia wẹ, do cartoon ye kia wẹ. Wẹ ne ọ tota ya ga wẹ wẹ sotọ. Wẹ ne isi eku. Wẹ ne uvu ne ọ rra wa kọn. Ọ wia wa gha guan. U gua kpa mwẹ. Infection ne ọ rre unu wẹ, unu wẹ na mwẹ infection, uvun ne boghodo, ide ni mu nene uvun, nene uvun rre, ni mu nene uvun rre ne ọ rra kọn, ni mu nene uvun rre. Ai. Ai, ai, ai. Wa gu uvun ne ọ rra kọn, wa gu uvun ne ọ rra kọn, infection rrọọ o, infection rra kọn na o, unu ne ọ wia. Wa ghi infection. Ide ni mu ima scroll weight, ni mu ima scroll weight, ya gu nene uvun, ọ ye po. Ọ dia ma. Ene uvun ye po wa kọn ẹn. Ni mu ye emwa rre, unu na wia su mwẹ, ni mu ye emwa rre. Unu ẹgọ tu, iye gu mwẹ ghẹ gogo ne ọ tu vbe odọ. Gu mwẹ ghẹ ne I ya la iwinna. 9:20 ghẹ ya la iwinna vbe na, 9:20. Unu ẹgọ tu. 8:54, ma sẹ, ọ ye ke 15 minutes. I ma miẹn igho ya de bread vbe ẹre na. I ma miẹn igho ya de bread, ma ma miẹn igho, ma bẹ ma miẹn igho ya de bread vbe ẹre na. I khian manage sẹ ẹdẹ ne ma miẹn igho nian. I ma miẹn igho ya de bread, igho ya dẹlẹ bread ye fo nẹ. Ke ma ya sẹ iyakhuẹ nian, ke ma ya sẹ iyakhuẹ, I miẹn igho ya de bread ye. Mo plan mẹ ghe, mo listen. Ajebọ wa wiẹ, wa sun, wi kpẹkpẹ khian gbo ase. Iyọ nọ ma nu je ne ọ khian gbo ẹ. Avbe ẹbọ dan ne uwa ya deba, ne uwa na mwẹ love nẹ, ẹbọ ne uwa ya deba ni, oghian ne uwa ya deba ni, ọ gie uwẹ ne uwẹ do ye okhuo gba ashawo vbe ẹvbo ebo ne okhuo da pay ne uwẹ. De ẹbọ dan wẹ ghi deba. Wẹ da ladian wẹ, ovbi iyuẹ na khin, ovbi iyuẹ na khin, wẹ ya ru okhuo ẹrẹ. Wẹ ya lo okhuo, wẹ ya lo ivbe ne uwa nẹ, ya deal with uwa ya this time, ya gbọn kan uwa. Avbe ẹbọ dan ne uwa ya deba. Oghian na wẹ deba nẹ wẹ ke kpa uwa. A gha wo ovbi iye uwẹ ne uwẹ okhuo na, a gha wo ovbi iye uwẹ, wẹ wẹ glory na, a gha wo ovbi iye uwẹ ne ẹbọ na gbuẹ, oghian na na gbuẹ, wa na sun wu. Ọ te wẹ irẹn oghian, oghian ne unu a ru uwa ni. Oghian khama uwẹ wẹ ya yọ ukhun wẹ gba ashawo. Oghian khama uwẹ ne uwẹ ya yọ ukhun wẹ gba ashawo a jẹ kpako. A ma wẹ ukhun ya gba ashawo nẹ, ọ da pay more salary ne uwẹ. Ne oghian na gbe uẹ. Ne oghian na ro ye uẹ ẹko, ne iyọ nọ ma na ro ye uẹ ẹko. Ne asighian na ro ye uẹ ẹko. Wa gha deba nene otu nẹ, wa ya ru ọvbokhan, wa ya ru emwi dan khian ne oguan na gbele uwa. Papi. Look after children, she will come. You wey be papa wey born pikin, your wife go still pay you. You go still look after the pikin. Come pay the money back. Ọgẹ lele ya khian. Come pay the money back. Ọmọ black, ọmọ black, ọmọ white. But mi a mu nene ẹvbo igho mi a khuẹrhẹ mẹ ya sa nuẹ uki agba o. I finish the mess, cafe. No, I go para to back cafe, I finish the mess. But because iran wẹ, emwi a do gho ya. Your wife na dey talk now. Woman wey carry you enter Europe. Oghian ma, asigidi ma, iyọ nọ ma nọ ma, iyọ nọ ma na gbuẹ, asigidi na gbuẹ, ne oghian na gbuẹ vbe agbọn ne u sun wu na, oghian na ho yu ẹko. Oghian ma do ghe nian. Okhuo ne ọ biẹ ne uwẹ oghian ma ọ guan na. Ọ na ya gbe wẹ ne oghian wẹ khin. Oghian vbe di Ẹdo ya fẹfẹ wẹ kere. Okhuo na gba ashawo. Ọ na gha ya sa ne uwẹ. U na mu ọmọ ye ukpo, ovbi oghian wẹ uwẹ khin na. Ovbi oghian ne ọ vbe palọ rẹ. Ovbi oghian ne okhuo mu ye owa. Nene otu wẹ vbe ye, ọ ma vbe help uwẹ ye. Uwẹ vbe deghe iyeke vbe nene oghian. Oghian ne uwẹ ya ru ọma mẹ vbe video ne uwẹ ru na nian, ẹ mẹ ya gu uwẹ guan na. Jọnọ, yọ bẹnẹ. Hello. Please. Jọnọ. Good morning, goodbye, work. Shalom. Oghian ne uwẹ ya ru ọma mẹ vbe video ne uwẹ ya khu uwẹ oghian wẹ khin. Ẹ mẹ ya gbe uwẹ na nian. Na do ghẹ de emwa ne ọ rre oghian, de emwa ne ọ rre oghian, de erha iran ya yin. Wa rhie stain gie oghian, mudia, wa rhie stain gie oghian. Wa rhie disgrace gie oghian, wa rhie disgrace gie iyọ nọ ma. Wa na turn agbọn na upside down. Wa na turn upside down. Erha mwẹ vbe iye mwẹ wu ne mẹ ghi rhie do, I ya bọ owa ye Kotonu. So be careful, Ajebo. Oghọghọ Irabọ, be careful of me, you are too silicons. Wa ho wa. Iye ọma ne uwẹ ye ne iran gie uwẹ ne uwẹ do ye okhuo gbigbi a gia vbe ẹvbo ebo. Wa gu mwẹ guan ye iye ọlọma rruọ, wa ya sigidi rruọ ma mwẹ. Ogun guẹ, usun wa sigidi ọ yu ẹko. Iran khama uwa, iran khama uwa vbe iye ne ọ ma ne wa ya ye okhuo gbigbi a gia vbe ẹvbo ebo. Any day ne u dẹ, any day gbe ne u dẹ gbe gu mwẹ guan na ye ughi dan rhuọ ma mwẹ, you will have yourself to blame. Ya khama wẹ otu ne ọmwa ye ya rhuọ. U na wẹ ne someone give a body sign, someone give a body sign. Emwi ne ọmwa ye ya rhuọ. Di mẹ la sigidi, ẹghẹ mẹ na la sigidi 35 years ago, mẹ ya la sigidi vbe ẹguẹn ebo, vbe Ọrọnmiyan. Ẹguẹn gie egbe mwẹ ma agbọn o, don't provoke me. Iye ọnọ ma nọ nọ rran. Ugbo ni nọ a, iye mwẹ was number one, iye mwẹ ọre. Dey listen, don't try me o. Ogun gbuẹ. Iran khama uwa vbe isa sigidi, ọ si iye ọnọ ma ne uwa do ye okhuo gbegbe a gia vbe ẹvbo ebo. Musa. Yeah, yeah. Yeah. N tọn uwa nẹ. Ne u dẹ gbe do gu mwẹ guan, ne u ya iye ne ọ ma ya rhuọ ma mwẹ. Ne u dẹ gbe do gu mwẹ guan, ne u ya sigidi rhuọ ma mwẹ. Ne u dẹ gbe do gu mwẹ guan, ne u ya ogidian ya rhuọ ma mwẹ. I do disgrace wẹ, disgrace wẹ, ogidian ni. No, ẹ si mi paisano, mi paisano. Kpa ekene kẹfe ma ye, ne kpa ekene kẹfe yere. Hello? Yọn ya rhuọ ma mwẹ vbe ọ gu mwẹ guan. A de ye uwa ye ogidian rhuọ ma mwẹ, wa ye iye ọnọ ma rhuọ ma mwẹ gu mwẹ guan. Iye ọnọ ma ni ọ gie uwẹ ne uwẹ do ye okhuo gbe shasha vbe ẹvbo ebo a. Wa ho wa vbe agbọn, a ma khu iran vbe emwi iran ban rẹn. Iran te agbọn vbe la video, iran ye iye ọnọ ma rhuọ, iran ya sigidi rhuọ. De uwẹ na rre iye ọnọ ma, wẹ na ya ye okhuo gbigbi ya gia vbe ebo, iye ọnọ ma ma help uwẹ. De uwẹ na rre oghidian, wẹ na ye okhuo gbigbi ya gia vbe ebo, ọ na pay nuẹn, u na rre ipalo okhuo, iye ọnọ ma help wẹ, ọ tu esi wẹ deba kekherriọ. Wa na gu mwẹ disgrace wa ne ọ rre iye ọnọ ma vbe ẹvbo ebo, ẹn? Wa ne ọ rre asigidi vbe ẹvbo, wa na gu mwẹ sẹ wa disgrace wa. 35 years old, 35 years ago, ẹ mẹ deba asigidi vbe ẹguẹn ebo, vbe Ọrọnmiyan. Iye ọnọ ma nọ a, iye mwẹ ọ rhie mwẹ la ọ. Iye mwẹ was number one. Nọ rẹn iye mwẹ ya nọ rẹn number one ugbo ne iye mwẹ gha khin vbe iye ọvia. Okay. Wa khian do gu mwẹ guan Ajebọ. Ẹ, wa khian do gu mwẹ guan Ajebọ, ẹ yi iye ọnọ ma rhuọ ma mwẹ. Ẹ ya sigidi rhuọ ma mwẹ. Ẹ ye kotu to kunu nuẹ, ẹ ya rhuọ ma mwẹ, wa gu mwẹ guan. Do ya do disgrace wẹ, disgrace kotu ni. Avbe iye ọnọ ma, evbi iye ọma nọ, iye ọnọ ma sigidi, wa la wo, wa gu okpia na guan. Ọ khian do gu mwẹ guan, wẹ ne gha ye otu ni rhuọ ma mwẹ, because emwi bun ne a tama rẹn nọ, ne ọ do kan tu ni. Wa tie ne wa place ẹre ne ọ da. Wa tie, wa tie, wa la wowo, avbe erha mwẹ, avbe iye mwẹ, ne ọ rre iye ne ọ ma, ne ọ rre asigidi, ne ọ rre oghidian, wa tie okpia na, ọ khian do gu mwẹ guan. Wẹ ne ye otu, wẹ ne ọ gbinna igbinna, wẹ ne ghi involve uwa yọ. Wẹ na ghe involve otu na yọ, wa ọ khian do gu mwẹ guan, because I a miẹn emwi tama rẹn. Irẹn okpia na intimidate na ye otu rhuọ ma. Wa la wo wo avbe erha mwẹ vbe iye mwẹ, ma fi ukpẹ gie uwa, wa tie ẹre uwa wọn nẹ. A i ya sigidi rhuọ ma mwẹ, a i ya ọnọma rhuọ ma mwẹ, a i ya oghidian rhuọ ma mwẹ, ya miẹn emwi tama rẹn. So, yọn ya si uwa rre, iyọnọma, Ajọbọ si uwa rre, asigidi, Ajọbọ si uwa rre, oghidian, Ajọbọ si uwa rre. Wa wọn nẹ, wa place ẹre ne ọ da. Emwi ne dadọghẹ ye, ọ keep ẹre ye egbe ẹre. Otu ne dadọ ye, ọ keep ẹre ne egbe ẹre. Wa gu mwẹ guan, iye ne ọ ma rhuọ, wa ya sigidi rhuọ, wa ya oghidian rhuọ, u gu mwẹ guan. Mini oghidian ma help uwẹ kekherhe, ọ wẹ zua vbe nene oghidian ne uwẹ ye. Ne uwẹ na mu okhuo ya gbe igbe ya gia. Uwẹ na mu okhuo ya gbe igbe ya gia. Wẹ na mu ọmọ gie ọmọ okhuo vbe ukpo. Wẹ a da suẹn ne iye ne ọ ma, ẹ rhie disgrace ye otu ni la ọ. Ẹ rhie disgrace ye otu ni. Ẹ ye otu ni gie emwi dan, Ajekpako.